DVC nih nan kut kan in tlaih hna. June ni 30 thawngpang ka rak chim lai. Chin ramkulh Hakha peng Bungzung palek sakhan ah a ummi ralkap le CDF Hakha cu June ni 29 zinglei suimilam 5 le minute 40 in chun suimilam 11 tiang an i kap. Hi kahdohnak ah uknak latu ralkap 20 tluk an thi i CDF Hakha in minung pakhat aa hliam tiah CDF Hakha nih kahdohnak a dih hnuah an thanh. Cun Chin ramkulh Falam peng hmun pakhat ah Chin National Defense Force CNDF le uknak latu ralkap cu June ni 29 zinglei suimilam 7 thawk in suimilam 2 chung an i kap i uknak latu ralkap pahra nak tlawm lo an thi. CNDF in minung pali nih ram caah an nunnak an pek i minung pathum an i hliam tiah CNDF nih an thanh. PDF le ralkap kahdohnak ruangah siseh, ralkap le hriamtlai phu kahdohnak ruangah siseh, Karen ramkulh, Shan ramkulh, Kayah ramkulh le Chin ramkulh chungah a ummi ralzaam hna cu Myanmar ram caan karlak cozah NUG nih bawmhnak an pek hna. Chin ram chung ralzaam caah NUG nih tangka sing 470 bawmhnak a pek i tangka sing 460 hi eidin ding thilpuan sii le ai le a dangdang caah hman a si i singhra cu tangka fang in bawmhnak pek an si tiah NUG nih a thanh. Chin ramkulh Hakha khua ah Ralkap nih tlaihmi minung 80 leng chungin minung 41 cu June ni 30 zing ah thlah an si tiah thawng kan theih. Hi thlahmi chungah rampi limhang zorternak upadi caang 505 B in taza cuaimi zong an i tel. Chinram chungah ralkap nih tlaihmi minung 44 thlah an si i Hakha in minung 41, Falam in minung pahnih le Tidim in minung pakhat a si. Chinram chungah ralkap nih tlaihmi minung 300 tluk an si i tlaihmi chungah Hakha a tam bik an si. Hakha palek thonginn ah minung pariat an tang rih tiah kan theih. Myanmar ramchung hmunkip ah rampi limhang zorternak sual phun in tazacuaimi hna le ralkap nih tlaih i tazacuai cuahmahmi thongtla 2300 leng thlah timh an si i June ni 30 Yangon Insein thonginn in thongtla 720 chuah timh an si ve i chungkhar hna nih thonginn hmai in an hngah hna. Ramchung hmunkip in thongtla chuah dingmi chungah ralkap dokal ruangah tlaihmi zungmawi lei rianṭuantu cheukhat le thawngpang latu cheukhat zong an i tel lai tiah thonginn bawi hna nih an chim. Thonginn in chuahmi hna cu YBS mawṭaw in mah le umnak palek sakhan cio ah kuat in palek sakhan ah chungkhar hna nih an don hna lai tiah BBC nih a ṭial. Falam thonginn in a chuakmi minung pahnih cu COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo check an si i COVID-19 positive an si caah thonginn an chuah le cangka in sii-inn ah lanhpi colh an si. June ni 30 Falam khua ah minung 67 COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo check an si i cu chungah minung 24 COVID-19 positive an si. Thlop liomi pakhat a nunnak a liam ṭhan. May ni 20 in June ni 30 tiang Falam khua ah COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo aa chekmi minung 2300 leng an si i cu chungah minung 502 COVID-19 positive an si. COVID-19 positive 500 leng chungah minung 14 nunnak a liam i minung 240 sii-inn in chuahter an si cang tiah kan theih. Cun Chinram chungah COVID-19 a nolh thumnak aa thawknak Tonzang peng ah May ni 27 in June ni 30 tiangah COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo chekmi minung 2400 leng an si i cu chungah minung 583 COVID-19 positive an si. COVID-19 positive 580 leng chungah minung 17 nunnak a liam i minung 469 sii-inn in chuahter an si. Sii-inn ah thlop liomi minung 120 an si i Cikha ah minung 45 le Tonzang ah minung 75 an si tiah kan theih. Chin ramkulh khuapi Hakha khua June ni 29 zanlei ah Hakha GTI sianginn i quarantine chiahmi chungin minung 19 COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo check an si i cu chungah minung pasarih COVID-19 positive an si. Hi positive minung pasarih hi June ni 29 zinglei COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo checknak ah COVID-19 positive minung pahnih he aa pehtlaimi an si. July nikhat le nihnih Hakha Thar ah COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo check a si ṭhan lai i checknak hmun cu Hakha Thar Nazareth Khrihfabu Nunu Hall ah zing suimilam 9 in chunhnu suimilam 1 tiang check a si lai tiah kan theih. Nihin tiang ah Hakha ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 70 tluk an si cang i minung pakhat nunnak a liam, pakhat sii-inn in chuahter a si cang. Thlakhat chungah minung 12 COVID-19 zawtnak in an nunnak a liammi an umnak Tidim khua COVID-19 runvennak caah Pastor Sangpi le Hallelujah Worship Center HWC chungkhar nih COVID-19 i runvennak thilri bawmhnak an pek. Bawmhnak pekmi thilri pawl cu Tidim khua a phan dih cang i COVID-19 i runvennak tlangrian ṭuantu phu nih an tawlrel tiah kan theih. Minung 50 tluk COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an umnak le minung pakhat nunnak a liam cangnak Chin ramkulh Thantlang khua ah Thantlang COVID-19 Emergency Response Committee nih June ni 29 ah COVID-19 i thlopnak mini emergency hospital an hon tiah thawng kan theih. COVID-19 zawtnak aa chawnhmi hna cu mah le inn cio ah ngandamnak lei rianṭuantu hna nih thlop an si i cu bantuk i thlop ningcang cu khuami ca ṭihnung a si caah atu bantukin COVID-19 center hon a si hi a si. Hi mini emergency hospital ah ihkhun 10 chiah a si i oxygen le meiseh telin a dangdang COVID-19 i runvennak thilri bawmhchanh a hau tiah Thantlang COVID-19 Emergency Response Committee chungtel pakhat nih online cahmai ah a langhter. Myanmar ram chung June ni 29 in June ni 30 kar suimilam 24 chungah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi minung 1312 an si i nihin tiang Myanmar ram chung COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 155,697 an si. June ni 29 ah minung 12 nunnak a liam ṭhan i Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak in minung 3320 an nunnak a liam cang. June ni 29 ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an umnak hna cu Paku ramṭhen ah minung 259, Shan ramkulh ah minung 205, Sagaing ramṭhen ah minung 196, Yangon ramṭhen ah minung 140, Irrawaddy ramṭhen ah minung 100 le Chin ramkulh ah minung 83 an si. Uknak lak a si hnuah Myanmar ram ah COVID-19 a nolh thumnak a chuak ṭhan i ngandamnak rianṭuantu hna a thongthong in CDM an tuah hlei ah ngandamnak lei tlang rianṭuantu hna zong tlaihkhih le tlerhkhonh an ton caah COVID-19 zawtnak i runvennak tha a der tiah RFA nih a ṭial. Kalaymyo khua June thla chungah COVID-19 zawtnak in minung 180 leng an nunnak a liam cang tiah COVID-19 zawtnak a ngeimi a bawmchantu hna nih an chim. Hi bantuk in rammi nunnak a liam ko nain ngandamnak rianṭuantu minung 300 leng an umnak sii-inn rianṭuantu hna cu CDM an tuah caah COVID-19 zawtnak a thloptu minung i phak zawh a si lo i mah le inn cio ah i thlop a si. Ralkap sii-inn ah rak i thlop tawn a simi kha zawtnak aa chawnhmi an tam tuk cang tiin ralkap sii-inn nih an thlop ti hna lo tiah khuami pakhat nih a chim. Cu bantuk thil ruangah khuami cu mah le inn cio ah i thlop khawh ning paoh in i thlop a si i a nunnak a liammi an tam khunnak a si lai tiah khuami nih an zumh. Zatlangbu bawmchantu hna le biaknak lei nih COVID-19 i thlopnak center an tuah i cuka cun COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo check a si i mizaw zong thlop an si. Ralkap nih mino tlaih, meithal in kah ti bantuk an tuah caah mino tampi an zaam i a hlan bantukin COVID-19 i runvennak tlangrian ṭuantu mino phu zong an tlawm cang. minung a bu in sidawr kip ah sicawk a si caah sidawr ngeitu cheukhat hna zong nih COVID-19 zawtnak kan i chawnh dih lai tiin dawr an khar. Ralkap uknak council tangah rianṭuanmi ngandamnak lei rianṭuantu cheukhat nih COVID-19 i runvennak an tuah ko nain ralkap dokalnak thinlung ruangah khuachung a ummi cheukhat mino zong nih a hlan bantukin an bawm duh ti hna lo tiah RFA nih a ṭial. Ralkap nih uknak lak hnu in sualnak ngei lo le hriamnam ngei lo rammi minung 900 tluk ralkap kut in an nunnak a liam cang tiah UN chimphuannak nawlngeitu Steven Dujarric nih a chim. UN chimphuannak nawlngeitu Stephen Dujarric nih ralkap le palek kut in sualnak ngei lo rammi 883nak tlawm lo an nunnak a liam cang i hi chungah minung 40 tluk cu tlaih an si lioah an nunnak a liam cang. Ngakchia minung 60 leng an i tel. Uknak lak hnu in Myanmar ram chungah sii-inn le ngandamnak rianṭuantu hna umnak inn pawl voi 59 luhhnawh le kah a tong. Cun sianginn le siangcachim hna umnak inn pawl voi 163 kah a tong fawn. Hi bantuk covo buarnak le hriamnam thazaang tampi hmangin rammi thahnawnnak hi vawleicung phungbuar a si hlei ah a chiakha tukmi tuahsernak a si caah fakpi in kan doh tiah a chim. Ramchung ah kahdohnak, tlaihkhihnak le i tuk i velh i hremnak le ralhrang tuahsernak thawngpang cu nifatin in a um i rammi hna rungvengtu ngei loin an um. Cun Steven Dujarric nih uknak lak hnuah tlaihmi minung 5000 renglo an si i cu chungah biachahnak tuah cangmi hna zong hi biaceihzung nih tuah tawn ningcang zong a si lo i upadi a phunphun in taza an cuai hna, thong an thlak hna. Minung 26 thihdan pek an si i tlaih ding in warrant chuahmi minung 2000 tluk an si. Thawnglatu minung 90 leng tlaih an tong fawn tiah a chim chap. Uknak lak a si hnu in ralkap dokalnak ah aa telmi le CDM a tuahmi hna cu ralkap nih an tlaih hna i zungmawi le rianṭuantu hna, zatlangbu rianṭuantu hna, CDM aa telmi hna le thawnglatu tampi zong tlaihnak warrant an chuah hna tiah VOA nih a ṭial. February nikhat ah ralkap nih uknak a lak hnu in ramchung sehzung rianṭuannak tampi khar le ngol a si i sehzung ah rian a ṭuanmi minung nuai khat leng rian ngei loin an um tiah rianṭuantu hna kongkau tawlreltu phu nih a thanh. Uknak lak a si hnuah thilṭhitnak sehzung 200 leng khar a si i a dangdang sehzung zong tampi khar a si. Sehzung khar aa timmi tampi zong an um rih. Hi bantuk ton lio ah ralkap nih ramchung sehzung rianṭuannak sehzung 16 cu phunglut lo an si tiah a thanh ṭhan. Ralkap uknak lak ruangah nihin tiang Myanmar ram chawlehnak, Myanmar ram ramkhel le pehtlaihnak rian an rawk i CDM a tuahmi telin ramchung ah rian ngei lo let tampi in an karh. Hi kong ah WFP zong nih Myanmar rammi nih harnak fakpi an ton lai ti zongah a rak thanh bal tiin VOA nih a ṭial. Tutan thawngpang chim khawhmi hi vial si nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.